Сәләм! Бөтәгеҙгә лә. Ҡәҙерле дуҫтар, с вами на связи братья Труляля. Это мы просто купили новые одинаковые костюмчики. Прикиньте, ошо костюмчикты Окейҙан алдым өтәй. Тора ине 1400. Представляете, это не костюмчик, конечно, это пижама, вот шортики ошолай и маечка. И решила Азалияға тоже алырға. И теперь мы ходим как две дурочки. У нас сегодня на завтрак Наггетсы. А, наггетсы и бутҡа на воде бешерҙем. Потому что Азалияның, оказывается, непереносимость һөткә тип әйттеләр. Кто? Или так не говорили? Ну, кто там от прыщей же лечит? Сказали, на молоке не есть. Или неправда? Я не помню. Ну, короче, на воде. Һеҙгә хәҙер бер шиғыр һөйләйем, дуҫтар. Ошо шиғырҙы вот мин, между прочим, техникум культурала уҡығанда, Стәрлетамаҡта, һөйләп вот, гран-при алдым. Алдайым, конечно же, ул ысын түгел. Мин вообще ышанырға ярамай. Юҡ, ярай. Но иногда ярамай. Рамил Ҡолдәүләт яҙған уны. Исемен только белмәйем, нимә тип атала. Блин, дальше не говорю. Беҙ Сибайҙы Сибай тинек, Өфө тинек Өфөнө. Бар яҡын Магнитканың әйтмәйнек шул исемен. Город ҡына тинек беҙ уны. Город тибеҙ хәҙер ҙә. Өлкәндәрҙең һөйләшкәне һаман да әле хәтерҙә. Ҡайҙа киттең, Өмөгөлсөм, сумкаң тулы йомортҡа? Эй, йыраҡ түгел, барып ҡайтам үҙебеҙҙең городҡа. Көндән көнгә тормош матур, донъялар ҙа үҙгәрә. Замананың ҡыйынлығы тейеп үтте беҙгә лә. Өҫтөбөҙҙә кейем туҙһа, бөлөп китһә донъябыҙ, йомортҡалар йөкмәйбеҙ ҙә Магниткаға таябыҙ. Вот дальше я не помню, дуҫтар. Но потом второй куплет помню. Минең әсәй һөрән һала шаулап торған городҡа. Купи, Таня, йомортҡа! Бери, Маня, йомортҡа! Китә ығыш, китә талаш! Что-то яйца маловат. Блин, дальше не говорю. Что-то яйца маловат. А, что-то яйца маловат. Это Таня тауыҡ түгел, сатан петух виноват. Оҫта итеп алдай белгәс, һә тигәнсе бөтәбеҙ. Колбасала булка ашап, йырлап ҡайтып китәбеҙ. Вот, прикиньте. Единственное стихотворение, которое я помню наизусть. Представляете, ну, дуҫтар? Нимәкәй, бармағыңды күрмәйһең, что ли? Нимә, армияла тегергә Өйрәттеләр, мин армияда служить иткән. Ну, давай һуң тегеп бирәм. Эй, кит әле, һин тегә белмәйһең. Мин тегә белмәйем икән, Паша. Юҡ. Что ты взял, что мин тегә белмәйем? Ҡайһы нәмә теккән алды. Вообще-то я не люблю, конечно, тегергә, на самом деле. Я терпеть не могу. Альберт, короче, балыҡҡа әҙерләнә, дуҫтар. Бына ҡарағыҙ, ни балыҡҡа барырға. Иҫке куфайкаһын килтереп сығарҙы, хакиһы. Вот, короче, еще ни алған үҙенә. Нимәкәй ул? Әллә бында бер какой-то специальный сумка. Что за сумка, я не знаю, какой-то. Унда балыҡ ташый торған сумка микән? Удочкалар. Ошолай, весь әҙерләнгән. Иртәгә балыҡҡа барам ти. Куфайкаһының төймәләре куда-то делись, и ул вот төймәләр тегә. Короче, дуҫтар, представляете ма? Көтә әле, күрһәтәм хәҙер кешеләргә, күрһендәр. Ҡарағыҙ, бына Альберт төймә теккән, әбе. Ә төймә кейҙерә торған урыны юҡ. Представляете, ҡайҙа эләктерәм тип аптырап йөрөнө лә. Хәҙер бысаҡ алып, ана тишек эшләй. Ну, ат башындай кеше тишек эшләмәй ҙә һуң, Альберт. Ҡулыңды тишеп ҡуймай, ни ҡуя ҡабаланаң шул ҡәҙәре? Ну, ҡара, нисек тишек тегер. Оса миңә тегергә ярамаймы? Ә был бында нишләп валяться тип ята? Ул вообще был куртка ул. Ә нишләп быны кеймәйһең һуң? Эсе бысраҡ. Ә нишләп йыуырға бирмәнең эсе бысраҡ? Һин был куртка нисек йыуырһың икән? Ул беләһеңме нисә кило? 50 кило весит, ана ҡара эсе. Не, куртка 50 кило не весит инде. Күтәреп ҡара. Күтәреп ҡара. Ой, был шрам аша һыймай. Мин әйтеп торам. Был һаҡыҡ какой-то. Еще, Уже. во-первых, еще он, блин, һин ул неудобный, буйың шоҡ. Ну все, балыҡҡа әҙерһең, иди давай. В шортах. Пока. Пока. Ҡайҙа ҡасан нисек уттар кисеп таңдарым Һәм тиҙен тик һине эҙләнем Ҡайҙа ҡасан нисек уттар кисеп таңдарым Смотрите, мой личный водитель. Беләһегеҙме, что мин Ренарға доплачиваю за это? Да шучу, алдайым, алдайым. Вы опоздали, мой водитель. Нихера у меня новая работа. Ты заметил, что я тупая? Ну, ты давно, наверное, об этом знал. Знаешь, я когда поняла, что я тупая, когда этот Баяба снимали же, потом я сторисы выкладываю, смотрю момент. Азамат говорит такой, сноуборд и борт. Поверните налево, Я говорю, а это, затем поверните это направо. что, две разные вещи, да, сноуборд и борт? Он такой говорит, ну да, это так же, говорит, как Джон Сноу и Сноу. Я такая, ну да, такая, две разные вещи, прикинь. И мне приходит осознание того, что я тупая. Легче же наоборот. Че легче? А потом такая я задумалась, думаю, блин, вот кто рядом со мной, да, с кем вместе А затем работаю, через мои 300 близкие, метров съезд. они же давно Поверните поняли, что я направо. тупая. А я только недавно поняла это. Прикинь, да? Наоборот, хорошо рядом с тобой, они умными. Даже если тоже Да? тупые. Ух, дуҫтар, представляете, мин тупой. Вместе все втроем Ну, у спите? нее кокон есть специально такой. А, лучше уж коконе. Потому что у меня, знаешь, один раз случай был. Врачи говорили, пускай, отдельно пускай ребенок спит в кроватке. А я не задумывалась об этом. Так они говорят, ну, руку, ногу может положить, там ребенок задохнуться. Ну, до меня не доходила серьезность этого. И потом, короче, один раз я покормила Азалию, да, и уснула. Просыпаюсь, и вот у меня грудь на нее легла, рука на ней, прикинь? Помните, мин һалғайным сторис, что Ринальдың уже инстаграмда новорожденный ҡыҙы Жасминдың бар уже үҙенең личная страница, типа, анда әллә күп кеше отзыв яҙған, типа, чё, с ума сошли, что ли? Почему новорожденный ҡыҙыңа уже страница эшләнең? Это инвестиция. Смотрите, это коммерческая история. У нее уже сторис смотрит 15 тысяч человек, а на нее подписано 40 тысяч. А Reels набирает минимум 100 тысяч просмотров. И уже там можно покупать рекламу. И смотрите, как мы придумали. Моя идея была такая, что я снимаю ей рекламу, и часть денег, ее долю, откладываю на ее счет. И когда она будет совершеннолетней, ну хотя бы 16 лет, я этот счет отдаю, у нее там будет уже много миллионов рублей. Офигеть, какой ты умный. Прикиньте, вот для чего, оказывается, дуҫтар Риналь создал страницу для Жасмин. У нее уже сейчас рекламные контракты есть. Сейчас она, ну, чуть время пройдет, мы уже будем снимать рекламу, но уже есть оплаченные контракты. Әстәғфирулла. Мин бында реклама таба алмайым, а Жасмин уже анда контракттар заключать тип ята. Тыуып өлгөрмәгән. Килдем городҡа, дуҫтар, специально, чтобы записать очередной свой хит. Дуҫтар, беләһегеҙ мне, что все мои песни хиты. Хотя бы бер хит записать БВ 3.0. Мне ни одного хита нету. Вот, опять килдек Рөстәм ағай Гизатуллинға. Он обещал на этот раз сделать мне хит. Миләүшә, ты меня был юлы, ты хит эшләйем. Ти инде. Вот сейчас посмотрим. Короче, дуҫтар, беҙ бына килдек Рөстәм ағай Гизатуллинға. Әйттем бит, ул миңә хит яҙып бирәм тине. Рөстәм ағай, хит будет, нет? Һин йырлаһаң будет. Ай, будет меня, блин. Из меня певец, күп подписчиктар яҙалар, Миләүшә лучше йырлама нафиг тиҙәр. Ай, Альберт әйтмеште, нимәкә һин тотаһың да ти, бөтөн йырҙарҙы ти, хыянат иттең, изменщик, шулай йырлап төкөрәйем ти. Альберт миңә шулай итеп үпкәләй, представляете? Мин алай түгел. Я вообще сама не понимаю, зачем я записываю песню. Вот шуны һиҙәләр. Һиҙәләр, да? Эйе. Ну, мин клип представлять там. Мне нравится ты клип Вот төшөрөргә. эту песню что-то. Альберту не очень нравится клип төшөрөргә. Альберту не нравится. Кеше белмәһә, нисек, теге, зачем песню записывать, шул һиҙеләме? Для меня конкретной задачи нет. И шуның арҡаһында Рөстәм ағайға илһам килмәй. Че, Рөстәм ағай, расскажите, что у вас в жизни творится? Нормально все? Я ты сторисҡа. Нет. О, дуҫтар, ҡарағыҙ, беҙҙең вредный пища килде. А то Рөстәм ағай әйтә, илһам юҡ ти. Мин әйтәм, илһам килә ашап алғас та. Әйтә Рөстәм ағай. Бына минең ысын шулай. Мин ашамаһам, минең настроением юҡ. И никакой да миңә ни илһам килмәй эргәмә. Как ашаһам, сразу илһам килеп ята. Мин төшөрәм, Рөстәм ағайҙың күте прямо центрҙа. Бөтөн өйҙө ҡаптаны. Өҫтәлде шылдырғайны, дуҫтар, Рөстәм ағайҙың бында мусор, дөбөр шатыр поспешно йыя башланы, ҡарағыҙ. Бургер, бургер, бом-бом-бом, помидоры. Да! Сыр! Ага! На верхушку лук! Ура! Ням-ням-ням! Съесть хочу бургер! Прикиньте, дуҫтар, оказывается, Рөстәм ағай вообще минең клипты «Матур бисәне» күрмәгән. Вот впервые смотрит. Сейчас узнаем его мнение. Асаеваға ҡыуып сығарҙың, что ли? Эйе, как будто ул күрше бисәкәй, и ул гулял с ней, ушел к ней, мин уны ҡыуып сығарҙым. А бына ысынлап һуғышты. Ул вообще ысынлап һуғыша, представляете, Рөстәм ағай? Беҙ мине царапать итеп бөтөрҙө. Ысын әйтәм, Рөстәм ағай, мин вообще аптыраным. Урамда тороп ҡалды, что ли? Эйе. Изюминки не хватило. Да? А что надо было сделать? Ну, в конце его забирает, например, вообще третий блогер. Левая, да. Нет, третий совсем. блогер вообще. Ай, Ултыртып алып китә блин. на джипе. Икегеҙ ҙә ауласып тороп ҡалыр ине. Точно, ҡара әле. Вот этой развязки не хватило. Это, между прочим, претензия к Медиа. Вот Рөстәм ағай дөрөҫ әйтте. Не додумали сценарий до конца. Эх, претензии делают, я бы, например, так предложил. Нет, это не претензия просто. Все равно кэшбэк пускай отправят. Беҙҙең урамда байрам, күңелдәрҙә лә байрам. Тәүге сәскәләрҙе тотоп мин һиңә барам. Ҡуйса әле әрләшмәйек, йәшәйек татыу. Беҙ беләбеҙ һәр кемгә лә кәрәк өй яратыу. Кемгә әҙерәк кәрәк, кемгә күберәк. Ләкин матурым бәғрем, һин бит йәшерәк. Ишетәм йөрәгең шәберәк тибә. Сөнки беҙгә яҙ килә. Ну все, дуҫтар, с песней определились. Рөстәм ағай уже Алла бирһә бер аҙнанан һуң әҙерләп йырҙы ҡуям тине. Һүҙҙәрҙе тоже бер шағирәгә заказать иттек. Оказывается, прикиньте, шиғырҙарҙы вообще ныҡ яҙалар икән. Миңә прямо так обидно булып китте за поэтов. Скоро ждите новые мои песни. Надеюсь, хоть быныһы хит булыр. Хотя ҡап-ҡап балыҡҡа тоже кешеләргә вообще ныҡ оҡшай, дуҫтар. Рәхмәт. Күрҙеңме, подписчиктар? Мине танылар. Эйе. Күрҙең, Риналь, мине йәш егеттәр ҡарай. Представляете мы, дуҫтар? Да, чтобы на тебя еще больше смотрели, парни, вот тебе кое-что подарочек. Но сразу скажу, это тебе и на день рождения, и на Новый год сразу. Новый год это китте бер йылға алдан бирәм уны. Офигеть. Это что такое, халат, что ли? Халат! Бына, дуҫтар, ҡарағыҙ, Риналь миңә ниндәй халат подарил. На день рождения, на 8 марта и на Новый год. Вообще прикольный. Теперь у меня будут вайны в новом халате. А то бөтәһе лә әйтәләр, нимәкә шул семечкәле халатыңды кейеп тик йөрөйһөң тип. Бына, теперь у меня новый семечкәле халат. Зачем я эту сумку вообще взяла, я не поняла. Дурак, блин, я уже, прикинь, по привычке бы ташыйым. Офигеть. Все, я иду, иду. Китеп барма инде, пожалуйста. Бына. Потому что дуҫтар, блин, беҙҙең ауылға таксисттар ныҡ күп отказываться итәләр барырға. Здравствуйте. Все, сейчас я сажусь. Все ушли и даже мама. Серый дождь идет с утра. У меня сегодня замуж вышла старшая сестра. И черная машина, будет свадьба до пьяна. Пляшут женщины, мужчины, только я совсем одна. Ну зачем теперь ты с ней? Ну зачем в нее влюбился? Ведь моя любовь сильней. Ты твоя, ты кумир, мечта моя. Будем жить с тобой мы вместе, мы теперь одна семья. Сделала сестра. Сволочь. Вдаль уносят мечты. Спит город, ты опять говоришь, что любишь, мы одни, я молчу. Альберт отказался от моих блинов, потому что он сейчас уже ночью начал задыхаться, дуҫтар. Представляете ме? Уянып китә лә, и үҙенең төкөрөктәре менән задыхаться итә. Ну, Ну. Ну, булды бер ике тапҡыр. Булды, дуҫтар, булды. Уже ярамай. И он уже сейчас уже окончательно, преокончательно решил сесть на диету и после 6 не есть. И особенно не есть мои вкуснейшие, наивкуснейшие блинчики, толстенькие, ароматные и очень вкусные. Я пойду в зал. Лучше спортом заниматься Ну, надо идти. и спортом. Ну, не там, Ну, телевизор спорт ҡарап. спортка не поможет, ты никогда не поменяешь свое питание. Сколько лет я тебя знаю, столько лет ты и худеешь. Нет. Да. Сколько ты знаешь, я был худым несколько лет. Или хочешь сказать, что я виновата, что ли? Ну так, да так. Всегда и во всем виновата я. Уже варенье там, да. А там ведь постоянно шунала. Варенье какое-то. Джем персиковый вообще обалденно. Очень вкусно. Особенно мои блины. Ой, сәй нисек тәмле. Ҡарағат япрағы менән. Еще бер ашайым да. Азалия! Күрҙең, какие стены тонкие? Давай сәй эсергә ҡоймаҡ менән. Блины не хочешь? Ну ладно. Вот такие у нас тонкие стены достали. Слышимость хорошая, прям как в городе. Зачем ты взяла этот ковер? Потому что папа не разрешил его взять тогда, он вам очень сильно понравился, я видела по глазам. Ой, С Алла! Новым годом! Ну, с С Новым наступающим. годом! Офигеть! Рәхмәт, Аделина. Азалия, смотри, какой ковер. Это мне в тот раз Леруа Мерлен понравился, а Ну, папа ты мне постелишь? разрешил взять мне его. Шахриза. Короче, дуҫтар, смотрите. Главному коллекционеру ковров Аделина подарила ковер. Ошо коверҙы мин Леруа Мерленда ҡарап киткәйнем. Альберт мне не разрешил взять. Шахризада называется. И Аделина вот мне его подарила. И, рәхмәт инде. Я этот палас помню еще со времен того дома, который... Да, этому паласу знаешь сколько лет? Сколько? Азалии, так, 14, так, наверное, 3, где-то 12 лет этому паласу. Реально, ты главный коллекционер ковров. Да. Ну, блин, а что это? Ковры, они уют придают. Вот, Аделина, этот, замуж выйдешь, половину ковров заберешь. Он по поколениям будет продавать, передавать. Он такой мягенький. Да, вообще. Такой мягкий. О. Нет, он правда такой мягкий. Да, реально мягенький. Хоть что-то новое. Прикольно, да? Ну, потому что мягкий. Прям охота ходить и ходить, такой мягенький. Я не могу, так смешно. Кстати, в туалет, туалетный палас мне положили. Чё? Туалетный палас теперь у меня, а это мой палас. Я просто пришла со школы, и в туалете лежит мой палас.